Hata ni debata turpuk epistel di pertangyangatta bornginon tersurat di buku Ulaun ni Apostel Bidusia mamuka sian ayat 36 sahatu ayat 40 tajahama marsikat soring songonon ma didok disi dungi adong ma di Joppe parupuan sada na Porsea na margoar Tabita astusianna hija na sumurung mangulahon na denggan dohot mambaen asini roha tongon ma diaka arii marsahit ibana laos mate jadi diburi ma ibana dipiakon ma tubilut pargijang alai jonok do huta lidda tu huta Joppe jadi tarbegema tuaka dongan si Petrus disi gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapui asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehema si Petrus madongani nasida asadung sehat ditogihon ma ibana tu bilut pargijang jadi Roma madapoton ibana saluhut boru-boru nama balu akan atau matangis dipatuduhon tu ibana ulos dohot abit akan pinaulini si Tabita adorang rap dope dohot nasida alai di palahu si Petrus ma nasida saluhutna dungi marsinggang baibana martangiang didopakon ma bakei didokma o Tabita hehe maho jadi dipabillok ma matana dungi di naida si Petrusi hudul ma ibana jadi disurdukon ma tanganna pahehehon ibana dungi dijauh ma akan abadiai ro di akka boru-boru nama balu dipajongjong ma ibana mangulu di jolo nasida dungi sarmai diboto saluhut pangisi ni huta Joppe jadi torop do gabe Porsea dituhani alai na nia do lelengna ibana mian di huta Joppe seorang disada halak nama Guar Simon si Pauli kulik-kuling ido sahatna martuado akan atumangihon hata ni debata jala naupeopsa amen mared de mahita Asini rohama dihamu dohot dame nasian debata amata. Dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot nasian todi parbadia. Amin.
Barita nauli di persorata di pertanyaan bornginon di enet sian buku sada raja-raja biddu 10 pitu ayat 10 pitu sahat rodi ayat 24. Ujahahon ma dihita takasma tapai hutihut songonom ma didok disi. Jadi dungsal puak kajamita odeng marsahi ma anak ni paropuan sorangan nai pola pasang situtu sahikna laus tos hosana dungini na paropuani matu si Elia aha parsaurakku tuho ale halak ni debata rupa rodo ho tuau laho pasingot to dosaku dohot mamunu anaki dungini na si Elia mamadok nasida buan tuson anakmi dungi dibuat si Elia ma anak naisian apuanna laos dibuan ibana tu gijang tu bilut na niinganan nai jala dia pehon ibana tu podomanna dungi jojo ma ibana tu Jahoba ninna ma o ale Jahoba debatakku tung dohot ma paropuan na mabaluon sorangaki marhina mago bahinommu laho mamunu anakna dungi dipabustang ma ibana toluhali digijang nidak danahi huhut jojo tu Jahoba ninnama ale Jahoba debatakku ua paula ma hosani dak danahon tu bagasan ibana jadi ditangihon Jahoba ma suara ni si Elia gabe mulak hosani dak danahi tu bagasan ibana laos mangulu ibana dungi dibuat si Elia ma dak danahi jala dibuan sian bilut pargijang tu toru jala dilehon ibana tu inana huhut didok si Elia idama na mangulu do anak mon dungi didok paropuanima tu si Elia nuaing pe asa huboto halak ni debata doho jala hasitonga do hata ni Jahoba naruar sian pamangammu ido sahakna huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong peribahasa Indonesia nama dok satu orang makan cempedak semua kena getahnya lapatan ni padohanon rata kasdo dihita naneng mangodolhon alani pabahenan ni sasahalak gabi manginona tutorop halak na asing manang torop halak na asing manginona holan alani pabahenan ni sasahalak duson songonima namasa di tonga-tonga ni halak Israel ujui siala hajahaton ni Raja Ahab dohot inatana si Izebel pola do manginona tu sudi rakyat manang pangisi ni halak Israel holan alani pamunjaan tu dewa-dewa manang hajahaton ni nasida si Raja Ahab dohot inatana si Izebel satiki na manginona tu sudi halak ima dang roudan na niya lilingna ala dang roudan gabe terjadi maka keringan di sudi inganan dang tubuh be nasinuan ni nasida ujungna pakorhon na ima gabe masa ma haleon bisa luhut inganan satiki termasuk ma tu si Elia panurirang ni debata tongdo mangae tu ibana mangae si Elia ala ni nasoro udanon ala namasai haleo potiri di tonga-tonga ni luati satiki asa moloro hama masania kahaleo ni dang merdia ibar tiki sudah dohona jadi dos doi moloro bajir di sadainganan misalna dang irok oh jauh ni pada tetap bulut don unang tabajiri dangin na aiki sudah ni bulus di mana ikut ni bajiri bana songoni mah hati hai na masa di tonga-tonga ni bangsoi sudah mangai haleo potir termasuk ma si panurirang Elia di baheni do ubay na disuruh debata si Elia lau maho dopak kontu sungai kerit ala disi adong sungai totunga terjaimin adong aik boy inumon ni ibana saliling masa haleo potiri lau do si Elia tu sungai kerit disima ibana liling tinggal jala disuruh debata do pidong sigak manaruhon akasi panganonna uju di sungai kerit si Elia alai dung na nia liling na hira-hira urang lo bisa tahu ni bana disi lemar si do sungai keriti Di baheni do gabi disuruh dewata musisi Elia lau maho Elia tu sarfat
Adong manujuk pangamu di sisa halak na mabalu. Dungi lau do si Elia tu Sarfat, jupang may bana tu sahalak na mabalu di Sarfat. Di si lau ibana tu jawuni na mabaluon, sanga do hurang tabo pakilalani na mabaluon. Alana ibana pe hurang ado. Hapik neng manupang mo si panurirang ni debata. Ido ibana na perjului ay holan sanggolomita na madong diau. Dohok miyak saotik lao mangalopa itakon. Dung sidungan non wala kamion mati na maaw dohot anakkon inna na mabaluon. Alay rosi Elia madok pos maroham na sinuru ni debata doa rotu inganamon ringgas do rohani na mabalui mangalehon hola si sanggolomina manyawani nasida. Dilehon ibana doi ujung na diluas masih Elia tinggal di Jawi. Adong loteng ni Jawi di si may bana tinggal boy ma taruli jala mangulu musisi Elia marhite itak sinakaningani doho na mabalui doho yanakon ma. Ala ternyata dong dijakkon si Elia di si dang merna habis itaki dang merna habis miyaki songoni ma dewata marmudu ngulu ni si Elia rab dohot na mabalui dohot yanakon. Alay dung nania leleng na tinggal ibana di Jawi ni na mabaluon. Di situ dokter Puma marsahi na posasi tutu anak ni nababaluon. Laustos hosan mati. Di situ upay na songon na muruk rohani nababalui madok tu si Elia songon na nidok na nakaning di ayat 10 walui. Di bagasa muruk do paropuan ni nababalui madok tu si Elia aha parsauraku tuho alih halak ni debata. Rupa rodo ho tuau laho pay ngoton dosaku dohot mamunu anaki. Dia itong nababalui ala ni si Elia do modding mati anak nai. Ido ubay na songon namuruk ibana tu si Elia satiki jala narohan ibana nga apalahu urubi ho hutampukku di jabukon hapi haroromon lau membuat hosani anak konin narohani nababaluon. Mungkin ala ni pojok ni pikiranna ay holani do anak na semata wayangna sodong bisuamina holani nama nagabi hanguluan ni ibana hapi laus modding satiki ido mabayar sosak pakilalaanna pojok pikiranna ujung nagawe muruk imana tu si Elia manang panurirang ni debata. Alay na menarik las odo na nang siguro nota bornginon sikap ni panurirang Elia satiki dang pola gagbitor mamitori diri ibana dang pola maralus nagawe muruk tong imana. Alay takas do di pataridahon ibana di sinaking adong sikap berempati tu na mabalui. Itor di pataridahon ibana do di jakon rohana songo dia hacikna naniai ni paropuan ni ido bain nadang adong alus nakasar sian panurirang Elia tu nama balui. Alai di bagasan halaboho do ibana laho mangalusi nababalui. Odma nanaing si parsejarata di bornginon ahado tutu nadumenggan ulahonotta molo masa partikian na manusak di tonga-tonga ni ngulutta manang dingulu ni akadongan. Na perjulu ima fokus tu jalan keluar. Molo adong persoalanmu na manosak ngulum na perjulu si bahenota na bui ima fokus mengalului jalan keluar manang solusi. Adi idok naking dusongoni muruk ni na mabalui tu si Elia. Respon ni si panurirang Elia ima bohama asa terpecahkan masalah ni na mabalui. Ido bana idok ibana dia 10 siai buan tuson anak mi. Persoalan di nama balui ima anak na ido na moddingi alani ido holan ro na mabalui mabuam muruk na tu ibana na dipikiri si Elia dang pola membela diri dang pola ido ibana dang naning membunuh anak miau ni suruh dang pola enak alai tor kalimat pertama na ro sepamangan nema buan tuson anak mi solusi do na perjulu di lului ibana fokus bohama palubakkon roha do pikiran di nama balui ido diusahahon panurirang Elia tiki alania kamanginang tung arga situtudo par guru honotta songon nabinahen ni si Elia ay jok do hita jol maon moloro persoalan manosak kita napitor parjulo do hita laho mengalului kambing hitam alani hodon alani bayad doon alani halakad doon alani gereja doon umura parjulo mengalului kambing hitam sian songon na pinatupan ni si Elia ima mangalului jalan keluar siap persoalan na masa
di tonga-tonga ni ngulu. Jala sikap tanah jumuk juta ni ima mamitori diri. Ay ngahubay songonon. Misalnya adong kesalahan. Aw naki sonod do hubayan, aw sonod do hubayan. Pitor membela diri. Dang mangalului bohama tutu asa dingganon muse. Persoalanom majoy pikiri bohama asa adong solusi manang jalan keluar dia ka persoalan nata adobi. Ay daido na pinataredahon nya kajol mana parjului si Adam du si Hawa. Ay dung ro Tuhan di bata Adam ninna na yalakodo perbueni ni hau na di parstongan di porlaki itor mangaluli kambing hitam do si Adam. Di buru-buru na pinasahami do manyurwa mangalang gabi hupangan. Songoni parupuan ni di ulohi do na manurwa nin mangaluli kambing hitam. Songoni majumuk jotan jolma mangadobi persoalan tonga-tonga ni nguluna. Dan fokus tu jalan keluar dipikiri alai mencari kebenaran sendiri manang laho mangalului kambing hitam tuhala naas. Amaka manami nanami na dumenggan ima tahu saha homma jalan keluar na boy ulah honotta molo jupang aka persoalan nama nosa ngolutta. Jala diri taon di dia pehita hadir naing mamabuan solusi unang mabuan salisi. Molo adong perpunguan ata masuhi manang masuk tu sada organisasi hadiriot tadi tonga-tonga ni punguan ikon gabi solusi unang manabayak kepersalisian. Songo dia peha maulon na taadu tonga-tonga ni punguan ni organisasi ikon usaha honota bohama asa adong jalan keluar solusi unang manabayak kepersalisian di tonga-tonga ni punguan ni. Napaduahon siguro honota si anonima jauh-jauh tu Tuhan Jehovah. Di ayat 20 di dok nakaningan itor jauh-jauh do si Elia tu Jehovah. Oh ali Jehovah de batakku itor pitor inna ibana. Jala di ayat 21 anon tolu hali di dok ibana ale Jehovah de batakku. Wa paula ma hosani dana hon tu bagasan iba. Sikap na pinataredahon ni si Eliaon ima bahwa di tonga-tonga ni persoalan na di jolo naon natuk pasiduk konon ima hola Tuhan di batano. Ido ubain na terjauh-jauh ibana tu Tuhan Jehovah jala didok ditangi hod Jehovah do suara ni si Elia. Ditangi hod Jehovah do suara na jauh-jauh tu ibana mangido pangurupion hanguluan ni si anakon ni nama balu. Jala tabereng ma didok do naking mula do hosani dana hitu bagasan ibana jadi mangulu ma ibana. Ditangi ho Jehovah do pangiduan nyakkan aposoan. Las on masih sitiopot tadi perdalanan ni ngulut taon songoni do tong tangi honon ni Jehovah pangiduan ni akan aporsea. Na olo jauh-jauh tu ibana. Dang adong paru kilon na pabalgahu di debata na subui urupanna na subui paturehonon. Alani i pos marohatta ditangi hon Jehovah do jauh-jauh ta. Na patuluhon om na parpudi. Huaso ni debatado na panguluhon dohot na sumarihon hita. Tabering ma si Elia di sarihot debatado perjulo na kaning marhite pidong sigak. Ini di luar pikiran kita. Burung gagak itu adalah burung yang tidak pernah memberikan tidak memiliki perasaan dan empati sebenarnya. Tapi burung gagak manang pidong sigak boy dipakai debata gabi marmuduhon ngulu di naposona. Sesuatu yang kita pikir-pikir itu tidak mungkin bagi Tuhan itu mungkin kalau dia berkenan untuk memelihara kehidupan orang-orang yang percaya kepada dia. Dungi di doktu si Elia dipakai debatado nama balui tong sumarihong nguluna. Ternyata dakolan binatang manang natino pana asing jolma na di sekeliling tope bodo dipakai di batala husumarihok kita. Nababalu di konteks pada narobi dang adong be nilainya di tonga-tonga di masyarakat nggak termasuk nilai rendah. Hati-hati. Dang adong be kesempatan di son manang adong di lehon hak madok hata manang membuat haputusan mulu di sada organisasi hati-hati. Aloi justru naso dianggap masyarakat na dianggap lemah oleh masyarakat itu dipakai di bata marmuduhon ngulu ni naposona asa songonima di bata marmuduhon ngulu taon
boy do sian na sutar pikira kita. Na tahetong manang ditong jolmo dang mararga hape laos i dipake debata laho sumarihon narikot ditong atongan ni ngulutta. Songoni do nang nababalu na disarfati. Naposo ni debata si Eliai idotong dipake debata laho sumarihon nguluna. Ay asura dang ro rasi Elia tu jabu ni namabalui hola dilopay ba na ita na sanggolomon memang mati na may ba na do anak nai. Ay dang adong binabuy harapon ni nasida si panganon na. Alay ala rodo na poso ni debata disuruh debata tu bagasi gabe di parmudu manggulu ni nama baluon disariho manariko di tonga-tonga ni ngulu nama balui ala ni ido haroro ni na poso ni debata pe gabe mabuan hangulu ado di nama balui losongoni do no tabereng debata manariho dakolan nariko di sipanganon manung perdagingon doho do manarihon pertumbuhan ni hapor syota bereng mana mabalui awal na iba na ragu do mamereng si Eliai na poso ni debata alay dung di bereng iba na boy mula mangulu anak nai marhiti si Elia di do iba na do di ayat 20 opati nuaing pe asa huboto halak ni debata do jala hasito ngado hata ni Jahoba naruar siapa mangam gabi martaba do hapor siaon ni nama balui alani akana masa na dia dopi ibana di jolona marhite na poso ni debata lau songoni do anak ni nababalui huaso ni debata do na panguluhon dak danahi memang si Elia do na manangyakon alay huaso ni debata do na panguluhon dang huaso ni si Elia na panguluhon ido ban nagudang naing halaman dok basa pa ditanya ka bibio mol-mol mangalihon hamamalumon dang paditay na mangalihon hamamalum basa pa ditanya ka bibidang buy panguluhon na maten na dang paditay na panguluhon na maten alay debatado marhite huasona mangalihon hanguluan tudak danak anak ni namabalu na kaningan debatado na marhuaso laho panguluhok kita doho sumarihon nguluta songonima debata panguluhok kita jala sumarihok kita marhite huasona dibaheni hapo si matotong ibana di ngulum ingok mana nidok ni Tuhan Yesus nanidok ni hata ni debata natap surat di Lukas sada ayat 37 di do dangadong naso tarpatu pada debata tidak ada yang mustahil bagi Allah amin martang yang mait mau lihat tema ali Tuhan hinabal gani huasom ali Tuhan tarbahek kami marhahi pason di bagasan las di roha bornginon manangihon hatam ali Tuhan debata tutu di tonga-tonga ningulu namion saya tagamo doro aka persoalan namano sa roha dohu pikiran nami nang akan dihumaliakan alay hatam gabi si parguru honon nami ali Tuhan asaboy tutu hamion songon na pinatupan ni akan naposom na julu ima panurirang Elia molo adong akan namano sa di julu namion ali Tuhan boy hami fokus mengalului jalan keluar sian aka persoalan nahu adopi hami jala totong maali Tuhan marhapur siau kami natu dugugum doho huasom alan itu homa hami jauh-jauh ale Tuhan mangido pangurupion ditikiro ka hamaolon di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna ale Tuhan huhapur siai hami do tuk dugugum dohot huasom laho panguluhok kami tuk dugugum dohot huasom laho sumarihon hami manang dia penarikok di hami takas di botoho ale Tuhan alani isarihom mangulunami ganup marsada-sada ale Tuhan patugu maha porsyaon nami otuho asa totong huingot tami ale Tuhan jala pos roha nami mangihutok ko di tonga-tonga ni parnguluan nami ale Tuhan di bata di bornginon suruh matodim to di porbadia imana mangalehon hatorangan di hami ale Tuhan di hatam nakutangihok kami jala imana pahoton hatami asa tarulahok kami di ngulu nami si ganupa ali Tuhan hupasahat hami ma aka amanami inanami natarbahen ro pertangyangan di bagasa bornginon ramoti nasida saluhut na Tuhan saigohi malas ni rohani nasida jala atik tungadong aka ulaw ni nasida nasobar nasidung sa hatu bagasan sadarion urupi nasida lehon gogo marsugut di bagasan semangat na baru udutan nasida musay aka ulawon na di bagasan las ni roha asirohang Tuhan pasu-pasu manang akarwasmu na di bagas na ganup na yung Tuhan na mungkin gawidang boy doho partangyangan ala ni kesalahan teknis di bagasa borginon
Seho matotong napahotton roh hado pakirimon ni nasida. Boye nasida martangi yang di bagas naganuk Tuhan. Sopola mangihutton sen bagas jorohon. Ale Tuhan di bata amanah. Di perdalanan nami sadarion dang tagamun suarong nahurang upatupahan. Alani urasi mahami sian saluhut nai asa tamahamion gabe habauran di pasu-pasu. Holan marhite Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion. Amin. Mari demahit. Tapasada barohata martang yang mahita ali debata jahuba perdingkan basa jala para siroha dison rodohami Tuhan ruas ni huriam ima namaguduti pertangyangan na pinatupani huriam jala marulupuluk dotot dinami marlas ni roha hamidkan madok mauleate tua dopamu ala asi dohot holong neroham di pataru hodo hami sian bagas namibi bui tohlas tu bagas coromon laho mengikuti pertangyangan Tuhan debata nungasi kop lasne rohanami marhite ede puji-pujian terlumu bimai hatam nang sahat Tuhami saluhukna jalan ungahu berdagi kami Tuhan alani asa totong mahami Tuhan pergugui ajari mangulahon hatami terlumu bimai songon si Elia nahubigi hami hatam namarukil najuju tu adopamu di pangulu hodo nang mate gabi mangulu alani Tuhan soni mahami ruas ni huriam molotung godang pe huado pihami akan namasa dohot paru kilo di ruas ni huriam saluhuna asa jumudo hami Tuhan mangido tu adopamu juju hami tu adopamu huwa kami masaluhuna Tuhan akka paru kilo na huado pihami asa homa Tuhan nalaho marguguy hok kami mangoloy tangyang kami asa boy sikop las ni rohanami laho manguduti ngolunami siganupari ali Tuhan debata bonon nami do uluan ni huriam amang pendeta Panjaitan do pendeta ita pubolon ima songosada pemimpin di huriaon laho manguluhon sude ruas ni huriam terlumubi may program ni huriam neng si ulahonon nami sada program neng si patupahon ni huriam ima panitia pesta pembangunan mengadakan rumah dinas pendeta fungsional alani Tuhan tuhodo saluhuna pasaton nami ahape rencana ni hami Tuhan ukap ma rohado pikiran ni ruas ni huriam
asa sude mangalehon roha dohot na sinarina tu huriam. Tuhan debata tuhodo pasaton nami saluhuna ruas ni huriam molotuk soboy do pesikop rahmat dohoti di partangyangan di bagasan morginon buka maroha dohot pikiran ni nasida asaro tu bagas coromi lahomadok mauleate mamuji pasangapo guarmu sada program sian huriam direncana lahu batu pahon partangyangan setiap sektor alani Tuhan tuhodo hami mangido patiur madirencanai asaboy hulahu kami dohok denggan diariak kana mangihut asa mardalan saluhuna ulawan partangyangan Tuhan debata tuhodo pasahaton nabi saluhuna ruas ni huriam molo dina marukil nasida lani parsahi to Tuhan tuhoma pasahaton nami hubog kami ma tutangamo da badiai surdukum matangamo na laboki pamalum sahit ni nasida Tuhan asa tanggal sahit siyan pamatanga asa boy nasida di bagasan hay pason boy marlas ni roha dohot keluarga nasida tarlumubi Tuhan boy marlas ni roha na nasida mamuji pasangapo guarmo na badiai molotong marukil nasida di alani sirang niya kahamatian nani hahulongan na Tuhan hodo na mga puli na sumurong apuli manasida marhite asiniroham buka rohado pikiran nasida asa jumulo nasida martangiang mangido aha nadi bagasan rohana ale Tuhan debata mangido do pehami tuado pamo nang hami pe parhalado dohot pendeta sadar do hami Tuhan nahurang pangulaw nami di huriam lahu maradopon akar ruas ni huriami alani Tuhan pargugoy mahami saluhuna pendeta dohot pardadado asa sadarohan nami laho mangulahot tohonon nami di huriami ali Tuhan debata mangido do pehami tuado pamo asa totong masaluhuna program ni huriam tuhodo pasaton nami saluhuna patiur jala tuturi hami saluhuna habison na siya koido Tuhan upang asahok kami ali Tuhan debata tuhodo pasaton nami kaya nakon ni huriam sahat na meme satu na bagudang molo di bagasan parsikolado pe Tuhan homa laho mga leon habistara di nasida homa pasahutos saka ni rohani nasida menjadi anak tauladan menjadi anak yang berprestasi di jolonami di joloni keluarga tarlumubi di joloni huriam ali Tuhan debata kurang malo dope hami mangidos yan adupamu gudang gope si paidon nami alay adar dui di jolom saluhuna tarlumubi may gianakon ni huriam na ditikina dapot rokap marhasohotan asiroham patuduhom masirokap ni nasida jala saha porsiaon dohot kami asa taba las rohanami tarlumubi may las rohani aga keluarga saluhuna atong debata songojol mahami totong dohami maralau dosa di bagasan pergulun namyon alani Tuhan ajari hami asa jumulo hami mangulahon hatam asa unang asa sigabisi utok ko hami rodi saliling ililinga om matangiang do sopanami Olan mga saon anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami di hadapanmu. Amin. Mari demahita las disomata pasahat peliatta. Yesus,
lehon ayat sada rimah hita jongjong. Tatangya koma peliata martangyang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangido di tangyang hatopan. Ale aman amina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon to pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodona punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sadiling nideling na. Amen. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran nito di parbadiama, nama masu-masu hamu saluhutna. Berapa lagu pulang kita? Yang tadi aja lah ya, 90 aja ya. Dihamuna manami nanami saluhut na ruas ni huria, hami parhalado na marhobas di bagasan bornginon, pasahaton selama borngin ma tu ita saluhut na tuhat tama nama masu-masu. Horas. Horas.